tosú Thomas be trí a dó a hían a náid agus Thomas an seotí riomh blian an seo ag léamh na nuochta don dó lá fichiid mí bheitheh ráhíle sa 16 Tá ceithre mhórscéal os cían an ile sa New York Times inniuh ceann amháineach có le léirú agus is scéal an trúbhéalach go deo é seo é an pictiúr. Agus man féidir leat é dhéanam amach seo tá an ná léirú a rinne Mohammed bin Saud a cuniú san Afghanistan dá phríosúnacht an sin. Agus man léir ó méid a chonig tún sin is léir gur crochún créatóir le sláire ó rópan ó baran ar de cínt síláil an tiomra. Tá an túsil ben Saud agus rion teile ag chur an dlí Rialtas Mheiriceá agus an CIA agus sa chás cuairte tá gleannach de raibh tá sonraí nua i teacht chun solas faoin cheistú nó ceasnóireacht beidir gur bheith rá nó céasa sílam gur ceart rá fúb. Is léir freisin go bhag for lorg na ceastóireachta seo súil le Mohammed bin Saud go deireadh a saoil. Níl muid a caint chailim fisiciúil ach ar nó chailim intine freisin. Tá scéal fada achrannach Travis Kalanick ag leannach de raibh agus muid ag léamh faoi na curtha deirí bhóthar amhleasa an uasal Kalanick. Agus mar a chuaigh sé an bealach contráilte bheicinn sibh na tagartí dá an scéal chomáint agus bóise agus le héad. Agus faoi dheire chuireúid an bhóthar é. Tugadh an foláirimh deirí go siomra glasta in Óstán in Chicago. Áit Víní Matt Kohler agus Peter Fenton dó nachmeach in dara sí sa búile dó. Tá seanadóirí an fortí phoblachtánaí tí a mille a nochtú, a mille sláinte a nochtú inniuh. Ach má sé tá bhach breise bainteach leis mille agus sin ginmhile. Ceist achrannach sa fortí sin de hir. Well, níos mó faoin chluise déanlathach in Georgia. Nó mas liv faoin mhua poblachtánacht
Georgia agus an tionchar atá seo a bártaí poblachtánacht. Tá na déanlaí buile. Tá siad le ceangal, tá siad an daoire. Agus céim fá go bhfuil siad le críomhachaí mar táthar chur leis an éasánta sa fátaí. Cheartdóibh íorthóir bunaíochta a mar a rinne siad, nó cheartdóibh íorthóir cad é focail tú mnéachar antaisceach a agus tá sin chu Nancy Pelosi sa lína lámhaí. Déir sílim go bhfuil brand an an éanlacht níos measa ná ceann Trump agus ní féidir leam séantúléiche sin mar a bhreaníonn sé. Bhí cás cuairte gleannacht ra in Milwaukee faoi Warú, ní dhéidir mé dún Warú ná dún organ ach faoi Warú Sylville K. Smith. Nuair scaoil pólín leis. Glanú anam a fólín, fuorthas neamhthiontacha fiú agus taifeadeagan den efigach pólíneachta ag lábhachú an Uasal Smith. Sin fá gur glanú an pólín ná go raibh pistol I lámh an Uasal Smith. Nis ag an bpointe seo chaith misisiúrá go persanta gur beag trua atá agam do Smith. Is léir nach rá an gunna sin aige mar bhréagáin. Ar an tríomhheilite, bhí an Uasal Smith ag caitheamh an ghunna mhaith nuair lámhachaí, nuair a lámhaí. Caiim sin I cheicáil. Bhíonn an aib siarí seo agam na sin maríthir sin. Love, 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 love. Love scaile. Láhhail. Mé breanú sin níos túisce. Ach ní hé sin an ceann atá bhain. Lábhachóir, lábhachas, lábhach, lábhach. Ina a lábhach. Déanfar sin ile a lábhach. Lábhach. Ní chuann sin agus I ceann. Lábhachúirt, scoir de lábhach, lábhach gunnaí, lábhach sligan, lábhach cuardathe, lábhach trasnála. Rinne siad lábhach ar an éanlaí. So sé, carama, nuair a lábhachú an Uasal Smith. Níl mór an eile le rágam a go bhhain go bhfuil uafás ar muintir an Uasal Smith. Níidir mé an eile faoi sin. Tá athrú suntasach ag teacht ar chúin siaimhre dhaoine áirithe rud a léiríú go maith le leabhar ball. Ahar an imseoire Lonzo Ball. Cé atá ag gceannas an seo.
levar nó Lonzo mar tá levar inhí tríomh leis an tá mar fadach mar deir an tal is fenomén seo atá chóseán ar a laid le Tiger Woods agus ahar Earl an tathir atá taobhthír din réal sport. Tá sé in Iraq san Arab hádach le einnim nó tub einnim nó an Prince Riagal nua Mohammed bin Salman. Dahrí an rí a ahar an tauard cuachta nó má sarnet an tauard éireachta don rí chahir agus ináid a chul ceathar sé Mohammed bin Salman thiocas i gcomharbacht ar a ahar nar thiocas an tán. Níl an domhan sásta leis Stát Islamach an rá a díobh tá leiscéal siad bunán leorí óké an bhrigáid dúirt. Caroma, so sé tréis másc fírstarúil mórhuasc al-Núri a scrisa fléasca go talamh. Bhí cháil minaret an wasc seo marall an gluain a bhí agus tá is buile marfachar sé beagnach do éireacht Mósúl ach sin an Stát Islamach dait. Idir an dálín tá méid ceappa nach bhfuil antú ach ihilethe cha go bhfuil rud dí sarnar sin. Fannig í second níos agus lor goimis bhoclar éile an bhoclar sin. Hilí nihilíoch. Bálam neamhníoch. Cibé níl wahebach gach rud a scrisa. Bhí efigi rialtas Barack Obama faisileach faoi hacáil na Rúise is cosúil agus feití sorthb go gcuir fí chléantocht in i lé. Gach seans go raibh cearta go ach idir an dálín furas ceartaíad sílim. Tá Joseph Lota a dág an MTA chun feachtas méireachta ri ais san MTA ríis. Agus tásúla go mgnianna sé rud a cínt faoi chursaí faoi dál ampar sa chathair mar tá ampar peiplí nuamhrach ina chiiseach. Tá céir tanimtí Melania nacha. Melania agus an bhuachail Mac Donald Trump faoi dheire tar éis bhuga ó thuair Trump i Manhattan go Washington agus tá pobl an cheantar súil le normáltocht. Ceir dé an cóirle is déanaí
in airgetas well sin mochórle ná fannacht amachhai. Ach tá brocéirí agus Kiste frifortach ga mé sin skrif sísan is sin cean nódom. Kiste frifortach agus caiim an termir sin á loráit cinint fartach. Tá brocéir agus na kistí frifortach ag calúint talún do chólachtaí atá gofráil chórle chostas íseal agus atá go thomlá neamhsplech. Tá journal tríis go reagraí gunnaí achtracha a bhrise as a fust. Tríis dóibh fáileach ra sé ceangailte le pír de et leabhreachta. Réalta YouTube, Tá mé se ró leachtachar seo mar tá anna cracailte leis. Tá na réaltaí ag sprí leis meán agus ag tógáil rólan í rómán súla ar nó ní lánach eisteoireacht. Ach ní léir sin do na dégóidíní is módíní dóibh. Fashion, céir é Tom Brown. Súl Twitter Ruigtir. Cynneoi mé le dúltú. Dúltaítir don bhranda seo go minic staine rá gohfuil an nummarcha ealaín agus níos bainteach leis. Tá an branda ag argóint gur feib tuisceanna agus airachtála atá gceis. Tá Prada agus Fendi ag éirí cruthaíoch cín fá. Deanna sagam. Rásaíocht lúbhain. Tá Nick Bowers éis méid sin scannáíochta dramatúil a dhéanamh go bhfuil áit ige ar irin na nua-héalainne inis ar a mád cosúil. Fréó. Tá an rúis fáil níos mó smachthánaí má dheall ar dópáil. Fiú agus iad ag argóint go bhfuil siad ag beartaíocht énaí a dópálach. Tá sé roianach is léir go bhfuil an rúis ag ag ceilt rudaí. Más brethebh thugann brethúnis deas a geara fa tú bog ceachtaíonn tú boige. Más leabhar sin leit deir tú ní beag sin nó déanaí sin. Tá na sean aisin ag dul i léag agus in éag. Más ealaíonn tuairt in scothú tá ríomháistreacht agad.
má tá taimh sí sa teach sin tá sé díomhar agus scáfar. Agus sin méid tá méid diochtnathe don bháinneomh agus tásúla go mbeidh si bheith géisteach a ríis, ní bhaid me ag léamh na nuacht go cean tamín eile mar tá me ag dul ar sire ach idir an dálín goim raté ar ifh goléir agus tásúla go mbeidh muid á me cíad go ríis ag chaintla chéile. Slán.